Tina sizwe, Tina sizwe. Yes. I have lost the love of my life, the father of my kids, and also the person that I intended to get out with. Honestly, it's not nice to leave somebody you love, somebody so close to your heart. It was terrible because I was still young. They still wanted me even today. Tina sizwe, Tina sizwe. Ubuhlungu ukuba ngumhlolokazi usishiyeke nabantwana nomzi akukho lula, impilo so ayikho lula, inzima, kubuhlungu kakhulu ukuthathelwa umyeni ngamapolisa, abulawe ngamapolisa eMarikana. Umyeni wami engenzanga nto, elwela amalungelo wakhe, befuna imali kumqeshi. Tina sizwe, Tina sizwe. Kule 10 years uThabiso Msebenzane engekho, andikasiva, andikayifumani impendulo, kuba kaloku ndinombuzo othi uThabiso wabulawela ntoni. Andikamfumani namhlanje umuntu wabulala uThabiso. Ipolisa labulala uThabiso alikaveli. Ndiyafuna ukulazi uba lalimbulalela ntoni, ngoba kaloku uThabiso ufe kwaSinthu ephakamise izandla. Umyeni wami ubephangela, mna ndingumama ohleli nabantwana, okhulisa abantwana. Xa ndingekho ke ngoku njengoba ndangena esipeyisini sakhe, abantwana bafana noba bazinkedama. Ubomi nyhani bunzima, abantwana abanamntu obanakekelayo. 2016 ndiswelekelwe intombi yam endala, eyona ibijonge aba bancinci kunabanye.